Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелте хӑнасем. Алина Изман, Хыпар издательство ҫурчӗн ҫамрӑксен хаҫачӗн редакторӗ. Ҫавӑн пекех чӑваш чӗлхине, культурине аталантарассипе ӗҫлекен Хавал пуҫару ушкӑнӗн ертӳҫи Александр Блинов. Сывлӑх сунатӑп сире. Ырӑ кун. Ырӑ кун пултӑр. Ҫак шӑматкун нарӑсӑн 16-мӗшӗнче чӑваш ҫамрӑкӗсене, чӑваш хастарӗсене пуҫтаракан, пӗтӗҫтерекен питӗ пысӑк форум иртмелле. Эсир вӗсен йӗркелӳҫисем. Виҫҫӗмӗш те пур. Айдар Александр Степанов тепӗр чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Вӑл килеймерӗ, ҫавӑнпа та уншӑн та, хӑвӑршӑн та калаҫма тӳр килӗ сирӗн иккӗн паян. Юрать. Тӑрӑшатпӑр. Тӗллевӗ мӗнре? Шухӑшӗ ӑҫтан ҫуралнӑ чӑн малтан? Шухӑшӗн унта ним йӗркелех ӗнтӗ интереслӗ япала пирӗн шутпа пулмалла. Мӗншӗн тесен хастартарах ҫынсене, ҫамрӑксене ӗнтӗ паллах ӗнтӗ, хастартарах ҫамрӑксене пуҫтарса тата пӗр енчен, тепӗр енчен интереслӗ ҫынсене чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ е чӑваш чӗлхине аталантаракан организацисем, ҫынсем ӗнтӗ вӗсене пӗрле пуҫтарса пӗтӗмпех чӑвашла форум ирттересси ҫав шухӑш ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен халь мӗн те пулин интереслӗ пулса иртет пулсассӑн, вӑл ытларах вырӑсла пулса иртет. А кунта хамӑр хушӑмра чӑвашла... Эпир те чӑвашсем кая мар тесе каласшӑн. Ун пекех мар ӗнтӗ, эпир паллах ӗнтӗ кая мар. Анчах та эпир те хамӑр та хамӑр хушшинче питӗ интереслӗ ҫынсем тем те пур ӗнтӗ. Вот ҫав ҫынсене кӑтартас килет ӗнтӗ. Чӑнах та тӗлӗнмелле ҫынсем, интереслӗ, нумай пӗлекен ҫынсем. Ҫамрӑксене валли форумсем тӑтӑшах иртеҫҫӗ пирӗн республикӑра. Анчах та вӗсем ытларахӑшӗ вырӑсла иртеҫҫӗ. Сӑмахран, Молгород йышшисем ӗнтӗ, Иволга вӗсем ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех чӑвашлисем те ирткеленӗ-ха, анчах ӑна культура енӗпе вӗсем пуҫтарӑннӑ. Юрӑ-ташӑпа ӗнтӗ. Юрӑ-ташӑ енӗпе. А халь эпир тӗрлӗ сферӑна ярса илес терӗмӗр. Ӑсчахсене те чӗнсе илнӗ эсир. Ӑсчахсем те пур унта пирӗн. Тата эпир шӑпах ӗнтӗ ҫавӑн пек пултаруллӑ ҫамрӑксене чӗнсе ӗнтӗ вӗсене хӑйсем пирки каласа кӑтартас тӗллев. Тепӗр майлӑ каласассӑн, кулленхи ӗҫӗнче хастар пулса палӑрнӑ ҫынсене эсир пӗрлештеретӗр те пӗр тӗвӗ ҫыхатӑр та пирӗн ҫакӑн пек ҫынсем пур тесе халӑха кӑтартатӑр. Ҫапла, вӗсене чӑваш чӗлхине пӗлни, ҫак чӗлхепе усӑ курни, куллен калаҫни ӑнӑҫу кӑна илсе килнӗ. Вӗсене чӑваш чӗлхи пурнӑҫра пулӑшса пырать, ҫавӑн пирки эпир каласшӑн. Пирӗн форум тӑван чӗлхе кунне халалланӑ эпир ӑна. Шӑпах нарӑсӑн 16-мӗшӗнче тӑван чӗлхе кунӗ. 21-мӗшӗнче пулать, 16-мӗшӗнче эпир ирттеретпӗр ӑна. Тӑван чӗлхесен кунӗ нарӑсӑн 21-мӗшӗнче эпир кӑшт маларах пулать тетӗрӗсӗр. Умӗн ӗнтӗ ирттеретпӗр. Эсир калатӑр хастарсене кӑтартатпӑр. Камсем вӗсен шутӗнче хальхинче? Пирӗн ӗнтӗ форумра пурӗ 25 секци ӗҫлӗ. Вӗсенчен иккӗшӗ ҫавра сӗтел пулӗ. Ыттисем ӑсталӑх класӗсем. Унта пирӗн 23 эксперт тесе ӗнтӗ эпир вӗсене ят патӑмӑр. Паллаштарма пултаратпӑр. Эпир вӗсене палӑртнӑ кашнинех ӑҫта мӗнле пӳлӗмсенче Пурне те асӑнмасан та хӑшне-пӗрне асӑнатӑп. Пирӗн, сӑмахран, ҫавӑн пек питӗ пултаруллӑ ҫамрӑксем пур, юрӑҫсем вӗсем ӗнтӗ хӑйсен проект вӗсен «Ҫил арман» ятлӑскер Александр Никифоровпа Олег Вунбров ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсем хаваспах килӗшрӗҫ хӑйсен проекчӗ пирки каласа памашкӑн. Тем тема кӑсӑкли унта шутласа кӑлараҫҫех вӗсем. Ҫамрӑксене хӑйсен енне ҫавӑрма пултараҫҫех ҫав ачасем. Унтан пирӗн наци вулавӑшӗнче Варкӑш литература клубӗ ӗҫлет. Унта чӑнах мӗн ҫамрӑк ҫыравҫӑсемпе ҫамрӑк вулакансем пуҫтарӑнаҫҫӗ. Вӗсем те хӑйсене йышӗнче тата ытларах ӗнтӗ ҫамрӑксене курасшӑн. Ҫавӑнпа вӗсене чӗнтӗмӗр эпир. Теприн те вӑл пирӗн Тутарстан хӑни Артем Носков. Вӑл унта Тутарстанри чӑваш ҫамрӑкӗсене ертсе пырать. Вӗсем иккӗн килеҫҫӗ. Тепри Вера Кожеманова юрӑҫ, этноджаз юрлаканскер. Иккӗн кӑна мар, вӗсем автобусӗпе килеҫҫӗ те. Унта тата вӗсем хушшинче тата Ксения Романова блогер, Инстаграмра блогер ӗнтӗ. Чӑваш пики пулнӑскер. Чӑваш пики пулнӑскер. 2016 ҫулта чӑваш пики Инстаграмра пӗрмаях чӑвашла ҫырать ӗнтӗ. Нумай-нумай лайксем илет ӗнтӗ. Ҫав. Унта тата ыттисене ӗнтӗ. Ҫамрӑксене пуҫтарса килеҫҫӗ. Пӑхса илем-ха. Калӑпӑр кунта Александр Никифоровпа Олег Вунберов пирки каларӑмӑр. Марина Матвеева илемлӗ. Илемлӗ кӗпесем хатӗрлекен пуль-ха вӑл. Вӑл моделингпа ӗҫлекен хӗрача тата туйсене йӗркелеме пулӑшакан хӗрача. Чӑвашларах тӑвасшӑн те ҫав. И тата унсӑр пуҫне тата кӗпешкесем, футболкӑсем тепӗр ӗнтӗ. Йӗркелӗ ҫем пек. Юлашки вӑхӑтра чӑвашла ҫырнӑ. Чӑвашла ҫырнӑ мӗнсем ӗнтӗ футболкӑсем чӑнах та модӑна кӗме пуҫларӗҫ те вӑл ҫав модӑна кӗртсе янӑ теме пулать ӗнтӗ. Вӑл тата пулмалла. Кинорежиссер, продюсер Юрий Сергеев тенӗ, этно-джаз пуҫараканӗ Вера Кожеманова, эстрада юрӑҫи Алексей Московский, Ольга Шарипова полиглот, тата кунта Ильдияр Александров Чӑваш Ен наци радио редакторӗ, Владислав Московцев коллег, Эктор Алӑс и фонд. Кам вӑл? Эктор Алӑс и фонд Шупашкарта пурӑнакан социолингвист, вӑл хай Испанирен, анчах та кунта чӑнах та чӗлхене тӗпчекен социумра мӗнле чӗлхе аталанать, ҫавна тӗпчекен ҫын ӗнтӗ вӑл. Вӑл чӑнах та ҫав енчен мӗншӗн чӗлхепе эпир калаҫма пӑрахатпӑр, мӗншӗн ютшӑнатпӑр тӑван чӗлхерен. Вот ҫав ыйтусене вӑл ӑнлантарса парать, мӗншӗн ҫав пек пулса иртет, мӗншӗн тесен тӗнче опычӗ пур ӗнтӗ. Хӑш-пӗр халӑхсем, хӑш-пӗр чӗлхисем, халӑхӗсен чӗлхисем ӗнтӗ аталанаҫҫӗ, теприсен пӗтсе пыраҫҫӗ. Мӗншӗн? Ыйтусем ҫав тери кӑсӑклӑ хуравлама. Анчах та унта сӑлтавӗсем, вот ҫав сӑлтавӗсене ӑнлантарса пама хатӗр ӗнтӗ. Тата тӗнче опычӗ. Тишкерет, тӗпчет, халӑх патне илсе ҫитерет. Ҫапла, ҫапла. Тесен, калӑпӑр ӗнтӗ, чӗлхене вӗрентесси вӑл ҫителӗклӗ мар. Чӗлхепе усӑ курасси тата ҫав майсем тумалла чӗлхепе усӑ курмалли. Тепринчен тата чӑваш кирек мӗнле чӗлхен те престижне ӳстересси вӑл та пӗлтерӗшлӗ. Эпир каларӑмӑр ӗнтӗ форум тӑван чӗлхе халалланӑ тесе. Вӑл вара хӑйӗн лекцине хӑйӗн тӑван чӗлхипе ирттерет, каталони чӗлхипе. Вӑл ҫук, каталони мар, вӑл эсперантӑла ирттерет, эп куҫарса парап ӗнтӗ чӑваш чӗлхине. Чӑвашла куҫарап. Тӑван чӗлхене чӑвашӗ, вырӑсӗ, пушкӑрти пурпӗрех сыхласа хӑварасси вӑл тӗп тӗллев. Ҫакна эсир халӑх патне илсе те ҫитересшӗн ҫак шухӑша. Паллах, паллах. Вӑл чӑнах та питӗ пӗлтерӗшлӗ. Енчен те хӑшӗ-пӗрисем чӑвашла ҫителӗклӗ мар ӗнтӗ пӗлеҫҫӗ пулсан та, вӗсем килме пултараҫҫӗ, мӗншӗн пуррине те уҫӑ. Унта хамӑрӑн енчен волонтерсем те пулаҫҫӗ. Вӗсем ҫав ҫынсене чӑвашла куҫарса ӑнлантарса параҫҫӗ. Куҫаруҫӑсем пулаҫҫӗ. Кам питех ӑнлансах каймасть. Унта Шупашкартан хуларан аслӑ классенче вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ пирӗн 9-мӗш, 11-мӗш класс ачисем ӗнтӗ. Пурте вӗт-ха лайӑхах пӗлмеҫҫӗ, вӗсене куҫарса паракан волонтерсем пулаҫҫӗ. Питӗ аван. Пӗтӗмпе миҫе ҫын хутшӑнмалла пек туйӑнать сире? Икҫӗре яхӑн тесе шутларӑмӑр-ха ӗнтӗ. Ну, заявкӑсем ҫӗр ытла халь, ҫӗр темиҫе унта ҫӗр. Регистраци тухнисем пур. Ага, вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ, мӗншӗн тесен регистраци, малтан регистрацилемелле ӗнтӗ. Форумра та регистрацилемелле килсессӗн те. И умӗн регистрациленсен питӗ-питӗ кирлӗ япала, мӗншӗн тесен эпир пӗлетпӗр, миҫе ҫын килет ӗнтӗ. Кашни хутшӑнакан вот ҫакӑн пек мӗн пирӗн блокнот илет ӗнтӗ, ручка, калем те пӗринте эпир тата ытти хӑш-пӗр парнесем ӗнтӗ пулаҫ ӗнтӗ. Тата маларах регистрациленисене эпир сертификат паратпӑр. Вӗсене валли унчченех хатӗрлесе хуратпӑр маларах. А регистрациленес тесессӗн контактра пирӗн ушкӑна шыраса тупмалла. Чӑваш ҫамрӑкӗсен форумӗ ятлӑ вӑл. Унта пирӗн йӑлтах пур. Ӑҫтан кӗмелли, мӗнле регистраци тумалли, ыйтса пӗлмелли телефон номерӗсене йӑлтах вырнаҫтарнӑ. Эп пӑхатӑп та кунта эстрада ҫӑлтӑрӗсенчен пуҫласа ӑсчахсем таран пухӑнаҫҫӗ. Сирӗн ҫав тери хастарсем, вӗсем тӑван чӗлхене упраса хӑварассишӗн ҫунакан ҫынсем. Бизнес енӗпе те, спорт енӗпе те аталанса Армрестлинг енӗпе Европа чемпионӗ Олеся Михайлова тепӗр. Апла пулсассӑн тӑван чӗлхе вӗсене пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшнӑ. Хастарсен шутӗнче усламҫӑсем те пур. Калӑпӑр, чӑваш эрешӗллӗ ҫи-пуҫ янтӑлакансем те пур, чӑваш эрешӗллӗ капӑрлӑхсем хатӗрлекенсем те пур, чӑваш юррисене, ташшисене шӑрантарса халӑх патне илсе ҫитерекенсем те пур, кино калӑплакансем те пур. Вӗсем тӑван чӗлхепе укҫа епле туса илеҫҫӗ, тӑван чӗлхепе ҫул малалла мӗнле уҫаҫҫӗ, кун пирки эсир нарӑсӑн 16-мӗшӗнче Чӑваш наци вулавӑшне килсен пӗлме пултаратӑр. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр, эфирта тепре тӗл пуличчен.